E posishon di partido PPA ta kla i raspá, nos ta kontra den momentonan aki e pakete ku ta wòrdu presentá, e landspakket, riba kual ta basa e intenshon di gobièrnu i aparentemente di algun partido polítiko aki na Aruba tambe pa hinka kaft den un Rijkswet kaminda ku práktikamente bo ta kohe bo Parlamento di Aruba i bo ta pone un banda, bo ta sèt e opzij, siendo ku nos ta pensa ku si nos por Konbensé Hulanda ku nos ta rekonosé na promé lugá ku erornan a wòrdu hasí desde nos Staatsaparte te ku awe pa tur polítikonan ku ta ota tei i no un parlamento ku mester a funshoná tambe pa kontrolá i vigilá e gobièrnu pero ku awor ku nos ta hinka e kambionan aki den leinan pa sigurá ku nos ta bai kumpli den futuro. Nos ta konbensí ku ora nos bai Den Haag nos por bai konbensé Hulanda tambe ku e kambionan aki ta bai logra ku Aruba ta krea e stabilidat finansiero i e disiplina di e maneho di presupuesto ku mi ta kere den momentonan aki òf ta konvensí ku ni Hulanda pero nos tampoko nos institutonan akinan na Aruba ta sinti nan konfortabel ku nele. Pa partido PPA e Rijkswet manera ku awor akinan nan ke inkluí e kaf den e Rijkswet pa hasiel un raft ta imposibel pa wòrdu akseptá. Mi ta lamentá i mi ta puntra mi mes Kon otro partidonan ku a mustra riba e echo aki, entre otro mi por a skucha partido Futuro, partido avp, si mi no ta hera Akshon 21 tambe i mas ta e kuatronan ku mi a skucha ta bisa ku nan ta sostené un kaft den un Rijkswet, ke men ku bo ta pone bo parlamento un banda. Mi ta komprondé ku mirando e forma ku parlamento ta funshonando den momentunan aki, di bèrdat e no tin un balor, pero mi ta kere nos mester por pone e rèspèt un biaha mas, e outoridat ku nos mester den un parlamento pa funshoná independiente i forma i i komo ta bisa? Traha na un forma ku ta na benefisio di nos komunidat, kaminda ku ta inakseptabel. E manera nos a pone den nos programa tambe ku bo ta bai akseptá un un Rijkswet, un un areglo ku Hulanda di un supervishon finansiero kaminda ku mi pregunta na e kuater partidonan aki ta, uno, bo ta akseptá pa nos florin stòp di eksistí i bira dòler, manera ku ta wòrdu proponí aki den e pakèt ku tin den momentonan aki? Bo ta permití i ta akseptá e ora ei pa nos penshun wòrdu oumentá na 66 aña? Nos partido, Partido PPA, a bisa ku esaki apsolutamente no lo por tuma lugá. Nos no ta kere, mirando e situashon di nos penshonadonan ya kaba awor aki, un oumento di penshun no ta nesesario i no lo por sosodé, meskos ku tampoko e eliminashon di nos florin pa hasi el dòler i definitivamente pa loke ta trata e bijdrage, e eigen bijdrage ku ta wòrdu proponí tambe. Den e momentonan aki den e landspakket ta algo ku ta inakseptabel. Si sin mas bo ta bisa komo partido ku bo ta sostené ku den bo konstitushon, den e kaso aki bo ta welen pa hinka den bo leinan di Reino, den bo Rijkswet e kaft de forma ke ta den e momentonan aki, mi ta kere e ora ei no tin uno e rèspèt, no tin e komo ta bisa e sentido. Di komprondé e lucha ku tabata tin di nos antepasadonan, no di un partido, di vários partido, pa awe nos tin nos independensia den nos Staatsaparte dentro di Reino, i mi ta lamentá esaki profundamente. Nos no ta kere ku nos mester entregá manera ku tin den e landspakket awor aki nan kon nan ku mester wòrdu entregá, manera ku e partidonan aki sí a vosferá ku nan ta willing pa hasi. Nos partido al kontrario ta kere ku nos mester tin un relashon ku Hulanda, Kaminda ku nos ta bai restaurá e relashon di konfiansa bèk. Kon nos ta restaurá e relashon di konfiansa aki ta a base di rèspèt, kaminda ku tantu Oranjestad i Den Haag na un forma bilateral ta akordá ariba kambionan, manehonan ku nos mester mara bèrdat den diferente leinan, pero leinan lokal di Aruba i no den Rijkswetnan, kaminda ku por, entre otro, nos ta perkurá pa redusí gastunan di gobièrnu manera nos a bisa. Nos ta e úniko partido ku a papia di esaki. Awor aki mi ta skucha algun partido ta kumsa papia ariba e redukshon di gastunan di gobièrnu ku 12% i nos tabata e partido ku a pone e tema di eliminashon di BBO ariba mesa pasobra simpelmente ta un krueldat kontra e komunidat aki.